Ito, paklay oh. Paklay na kambing. Matay. Kulang pa sa kunting lambot. Asa man? Asa dong? Dire dong. Itong kaldereta. Luto ng kaldereta. Daraw. Tuan na. Gibuhat na ni Mr. James Coburn. Ara. Matay. Lami ah. Siyaw sugot aus. Looks yummy. Ha? Ragi ukay na. Sinugkay na. Ah, bigyan mo si Nets. Kustin daw. Yung naman ha? Kustin. Tik-tikim daw. Gasa ko sa kawan. Tik-tikim. Ito. Paklay na kambing. Kalderita na kambing. Oh yeah. Ato sa ano yung nahulog? Tayo kumbate nito plus beer. Oh yeah.